Autrefois, il y avait 3 bouchers dans ma rue. Aujourd'hui, plus un. Il y avait Mimile, boucher de son étal depuis 3 générations. Ici, on fait l'andouille de père en fils depuis 1920. Oh. Il travaillait à l'ancienne, pour l'amour du lard. Il élevait ses cochons et fabriquait un pâté de tête qu'il nous livrait à domicile. Il disait toujours, pour faire un bon pâté de tête, il faut savoir séparer le bon groin et livrer. À l'autre bout de la rue, il y avait Maurice, le spécialiste de la viande exotique. Cuisseau de chevreuil, steak de kangourou, gigot d'antilope. Il se voulait le chantre de la modernité. Il y a quelques mois, la répression des fraudes lui a joué un tour de cochon. Ils sont arrivés chez lui dans une voiture banalisée. Ils l'ont assis sur la banquette arrière. Ils l'ont cuisiné aux petits oignons. Il a tout avoué. Oh. Son pâté venait de je ne sais où. Ses tripes datées d'on ne sait quand. Son boudin contenait on ne sait quoi. Ils l'ont cuisiné un bon moment. Puis au bout d'un moment, il n'y a plus de moment, il n'y a plus de boudin. Fermeture administrative. De vous à moi, je savais que tout ça était une escroquerie. Quand j'étais gamin, ils nous filaient une rondelle de saucisson de lion. Il m'a fallu longtemps pour comprendre que ce n'était pas du saucisson de lion, c'était du porc. Et puis, il y avait Marie Lemery, la bouchère à l'ancienne. Origine et traçabilité garantie. Sur la vitrine, le nom de la boutique, la muraille des Chines. Et en bas, le dicton maison, la raison du pur porc est toujours la meilleure. Marie, c'était les restos du cœur avant l'heure. Quand les ouvriers n'avaient pas les moyens de payer leurs notes, elle leur disait « C'est pas grave, ma garçon, je sais pas parce qu'on n'a pas le rond qu'il faut flancher. » Elle était comme ça, Marie, elle travaillait à la dette du client. Un jour, après 40 ans de bons à loyaux services, elle a pris sa retraite. Elle a proposé à ses enfants de reprendre la boucherie. Il y en a un qui était tenté, l'autre qui ne l'était pas. Celui qui était tenté n'a pas pu la reprendre, faute de patente. Celui qui n'était pas tenté n'y tenait pas. Résultat, la boucherie a fermé. Moi, j'aurais aimé que ce soit André qui reprenne la boucherie. Vous imaginez l'enseigne devant ? Boucher à Lemery. Non. Il n'y a plus de boucher dans ma rue. Il n'y a plus de boucher. Il n'y a plus de boulanger. Il n'y a plus de poissonnier. Les gens vont tous au supermarché. Ce qui fait que de Dunkerque à Perpignan, tu retrouves les mêmes produits par les multinationales agroalimentaires. Autrefois, chaque région avait des spécialités, des comportements, un langage. Dans le Nord, on ne disait pas « il pleut », à Dijon, « il drache ». On ne disait pas « un pantalon », à Dijon, « une marronne ». On ne disait pas « une serpillière », à Dijon, « un vassinque ». On ne disait pas une fête foraine à Dijon, un ducasse, mais chaque pays avait son vocabulaire, ses dictons, comme ce dicton breton, il vaut mieux se fier à l'île-Dieu qu'à l'île de Saint. Ou encore ce dicton du centre de la France, on ne peut pas être à la fois à Tours et à Melun. Le Nord avait aussi ses dictons, ses maximes, dans le genre de Mouktané, t'as du bras de bottine. Ou ce dicton connu de la région de Valenciennes, « T'es perrin pour attaque, t'as un quien de marchienne ». Ou encore celui-ci, originaire d'Ornain, « Ne fais pas, veux-lui, ce que tu peux remettre à Denain ». Ou ce dicton vinglois qu'on chantait dans les bars, « À Vingle, sans baril, on triomphe sans boire ». Chaque pays avait son vocabulaire, ses mœurs, ses coutumes, ses comportements. Dans le Nord, tu vieillissais, tu perdais tes cheveux, tu achetais un chapeau. En Auvergne, tu vieillis, tu perds tes cheveux, tu revends ton peigne. On a chacun ses habitudes. Dans le Nord, tu te prends une prune, t'as qu'une idée, faire sauter la contravention. À Bastia, tu te prends une prune, t'as qu'une idée, faire sauter la gendarmerie. Dans le Nord, tu vas aller au restaurant, t'évites d'aller pendant le coup de feu, entre midi et demi, 1h30, et puis disons entre 20h et 21h. En Corse, tu t'en fous, le coup de feu, c'est après la fermeture. Dans le Nord, un assureur, c'est quelqu'un qui veut t'assurer. En Corse, un assureur, c'est quelqu'un qui peut t'assurer, qui va t'avoir des emmerdements si tu ne t'assures pas chez lui. Ce qui fait qu'on a chacun son vocabulaire, selon les régions. Tu rentres du boulot dans le Nord, tu es fatigué. En Corse, tu es abattu.
On a chacun ses mœurs, ses spécialités locales, le jambon de Bayonne, la moutarde de Dijon, le nougat de Montélimar, mais aussi des spécialités beaucoup moins connues, hein, le pot de Grès, le journal d'hier, la robe de tulle, les grottes de Gien, le sirop de cassis, les jeux de mots. On n'a plus de spécialités locales. Il n'y a plus de lit de camp, plus de règles de Troyes, plus de sucre de canne, plus de pâté de foie. Chez les marchands d'Albi, il n'y a plus de culottes de peau. Pareil même à ce qu'on dit, ne pleut plus à Sceaux. On se demande à quoi l'eau sert. À Aginta, plus d'agenda, plus de plumard à Limoux, plus d'auto à Bagnoles, plus de bannières de Bigorre. Dans mon bar, il n'y a plus de gnôle. Il n'y a plus que du vin de messe. À Foix, il n'y a plus de maladie de peau. À Pau, il n'y a plus de maladie de foie. Si tu habites Pau et si parfois tu as mal au foie, tu manques de peau. Plus de radin en Navarre, plus de béret de Nice. Et pire, à Annemasse, Seranne, ne vois-tu rien venir? Où sont passées les spécialités locales du Nord-Pas-de-Calais? Le sac de nœuds, le fer de lance, la fleur de marée, la pomme des terres, le rouget de Lille, le palan de Montreuil, le week-end à Zuidcote, si cher à Belmondo, le bourreau de Béthune, la Vénus de Malo, l'invité de Marc, la corne de bovin ou le bandage d'Hernie pour faire le tour des reins, les pitres de Saint-Paul, le cerneau de la noix, les guérites de la sentinelle ou l'argument de poids. Seul perdu comme un gosse dans le vieux Lille, je traîne, j'ai plus la côte à l'os et je n'ai plus d'amis carême. Rien ne sera jamais plus comme avant. Le petit commerce meurt, l'artisanat fout le camp. Tout fout le camp.